On la mit sur un bûcher et on l'attacha à un poteau. C'était en fait un vieil arbre mort. À la vue de tous, elle fut placée au milieu du village, sur la place, et attendait là son destin. Tout le village s'était réuni, et il se mêlait un lourd silence aux ragots et aux potins. On alluma le feu. Ce fut un tout petit filet de fumée qui s'échappa du bûcher et qui s'amplifia. On vit apparaître les premières flammes et avec elles, les premiers cris. Les flammes grandirent. La foule attendait. Et dans un élan, la petite sorcière leva ses bras au ciel. On aurait pu penser à une prière. En fait, elle était simplement là, droite et fière, sans aucune culpabilité. On lisait sur son visage qu'elle avait décidé de ne plus porter le poids qu'on lui reprochait. Ainsi, sereine, malgré les flammes. On crut voir passer au loin un petit renard. On aurait dit un renard de feu. Son pelage ressemblait à des flammes. On le vit derrière le bûcher, comme s'il avait pris avec lui quelques flammes pour diminuer le feu. Le ciel pleura. Des larmes du ciel tombèrent sur le bûcher. Kurafi numate sumalenika sulayetu salime nukata sabule mire salotuya sutama nyaresu nukatu salamalasuya nikome talisu nyateri. On se demanda si c'était un signe du ciel. Tore la esino mekatule ba. Tout le village était en feu. Le feu du bûcher s'était déplacé. Même l'église brûlait. La croix du clocher n'avait pas réussi à résister aux flammes. On se précipita avec des seaux d'eau pour éteindre le bûcher. C'était de là qu'étaient parties les flammes. Homaya, homaya, oh, oh, homaya, homaya, oh, oh, homaya. On éteignit aussi les flammes du village. Homaya, homaya, oh, oh, homaya, homaya, oh, homaya. Le ciel pleura de nouveau. Il pleurait de joie. Oh, homaya, homaya, oh, homaya,
oh Maia, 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 oh Maia. Oh Maia, oh Maia, oh Maia, oh Maia, oh Maia, oh.